Asi agomdé lamabong, alumla dupéké, lomna lutéika. Odokké supak ngo Dao dang kolopé gíadung, sé Santipur, Santipur jana? 7 number. Okay. Bulu ngom kaluda na, gokte na, yuma yuma pé ngolu dugla gídungai. Odokké. Ngapoi, supak gíta gíta la. Okay, arko padung, dumarang padung. Silokké ngolukké holo Sodiya hané ngoluk Mising Ao Ronju Mili, ngolukké Sodiya halang Mising ungkolo ngoluk impé channel ko lalen pola, ai kampom ngoluk tak apéng asin cé mépokang, asin cé mépolung lukené bikumabo. Acha, noluk lunam dé Adi lo du mili dai. Ungkolo, angkolo. Ngoluk jani ké, ngoluk dallo lulo dé duge tola, luge tola. Ngolukké sin Adi dém lulo, mane Adi kinare boje, Rohit boje, tamtanam. Adi emdang. Adi emdang. Nom hodai mane ngolu mobile lo kadung mane, ai, tani amo hote sulure mane. Udah sinyo udah suka, asin cé mépo lukené na. Ako koi da boya sama ako koi langkanya. Dao buari na. Odokké supak ngo sé daopé arang so, sé mélung rui so dung, bulu maram umdak sambung, odokké ngolu umi si suda, sim doman timan ko iyé, odokké nitop ko sim mamanyé, odokké ngok rui so dung, ngo aidupé sina ngola gínam sé Sodiya so, ríksudan pomna gínam, ngoluk Mising réngam so aidupé tatporopé nitop moné, manggésunam ngoluk Gojen Noro sir bí dung. Odokké sir ké nitop monam émpé, asin agom dém yela mayoka, ode nitop pulí dé yampo ngolu taiyé ko, sim sin achoko taiyé, so, sir, aila dung tum. Aila dung, sir. Aila dung, aila, ainam, aimang araru dubon na. Dubon akirba. Aila dung. Ayang koki. Mising Ao channel lo. Igo, igo, igo neko. Lorinam talang o bisadung. Ayo pe mo pura. Olok, ngoluk akhirbad lo, aru dolung akhirbad so. Ngo hémpé dung, ainam, aimang apute tani kai. Oboise ngo, kapé kabo mamo amur sé. Jodi kinam okoi okoi dupak dung. Yerong ruge pakka. Incoming katukuma. Aru nepa sehin goma pakdu bongo. Mane muji ma, muji ayang, muji ayang ilana. Sir bí lusar suru, asin agom lusar suru lagi dang mana. Nito mo dokkam pa. Kono mana agom sin lusar sulama pongkok lo. Dupak da. Lagi dik da dupak da ko. Asin agomdé lamabong, alumla dupéké, lomna lutéika. Tatpoi. Asin agomdé lamabong, alumla dupéké, lomna lutéika. Alumna dupéké, lomna lutéika. Asin agomdé lamabong, alumna dupéké, lomna lutéika. Alumna dupéké, lomna lutéika. Asin agomdé. Anyi kura dudusam ayang duyariye. Mamin sunam doide motop duyariye. Ngonyi kura dudusém ayang duyariye. Mémísunam doida motéko duyariye. Yo ayumang manyibo atare kabyobo. Nok sisang sinamdé gíbdépéké. Nok sisang sinamdé gíbdépéké. Asina gomdé lamayobo. Aluna dupéké, longna duteka. Aluna dupéké, longna duteka. Asina gomdé, asina gomdé, asina gomdé. Wow. Sé mane ngoluk Brojen Naro sirké nitomdém nolu kapé tattukun lubila ngodan sirké ruiso dunggela, sirké gomugém tatla aipé asina odungku, émpéi kalila dunga aipé, silo ruiso dunggela tat, sirké gomug sékki, sé nitom sém lakola tatpala aipé asin mapurung, aro ké nolu kapé tatdun lubilang, aro kapé nga hir ponggirpé, sé Mélung ruiso, umu isu isula ngolu sémípé mapola dung, odokké aru nitom moye, donam tí:nam sin dung, kalapé, odokké ngolu sin sirké loi nitom moye, ngok gíjon saipé nitom mojodak, win mabi. Longa kon mana majono, doma pasim tula guna. Kondolai longa kon mana majono, doma pasim tula guna. Bojona rosa makala min mana majono, sabapuna pema suduna. Tananam kopa mela jono lungsayo, jono lungsayo. Gomtayo, ami lurtayo. Kinsuma hokko morun boma, kintu sirké lolo dumun aipé mapurung asina, odokké yampo. Odokké yampo sirké lodulo interview dung, asin doying sirké asin doying tatpaye, so sin, so video so soko raiye, odokké kapé katon kinma sirké lodulo sémípé tension sugela ngolu yirman somano ko ito, odokké yampo sirké interview kalapé, so simlopé, ségolopé, bye bye, good night. Odokké supak ngo dung Santipur émnam dolu sé, Hanno Santipur na? Sé bí Arunachal border ruye, ngolu Sodiya sok ségar gutu babung, odokké ngo aipé ríksulila, madan na gínam, Sodiya so ríksuye émna, Sonia tai bulu ukum sé dung. Ngolu agoi do luposul dungai. So, Sodiya gíla mane asina okang na Sonia tai ríksudanggil gíkum na. So, kam masuru silo. Aipé mapurung. Édílo okko bai mal dungai, édílo ríksuye na, hilo ríksuto. Manying émpé. Manying émpé. Odokké bík bírmé. Okot porilun na? Class 6. Class 6 do. Noka, okot porilun? Class 1. Class 1. Amin okkon? Dhoni tai. Dhoni tai? Ba, tatpo. Okay, sir, Sonia tai ké babu. Ngo Cornel tai. 7 nong Santipur, Sodiya sokké. Ngoluk Mising ao sé émpé ngoluk éra hok gíala, ané sé kidung émna gípalla kanam sé mairo bai mainam. Odokké bí ngoluk Mising réngam sok duteng kídí sém kangkanopé émpé léngkannam sém. Airupé ainé ager ko gerbodung émna ngolu ayang asangém sékdung, odokké bí sémípé aru ngoluk gípí sula manam jega kídí dém sin émpé léngkan boyepé émna ngo, lédílong kolo pogom Isor bí aya de kam na kolo ngo Isor kolo. Odokké baideu bí ajjoko ramgamla dung. Operation ito na? Acha, operation ito. Odokké sé mane, lakku pura gom ríksuge lakku komna, bulum ríksuto, odokké mapokan. Odokké baideu bí lomna ite ko. Aye, aye, lagi. Thank you, thank you, thank you.